Malɛ kɛ nhiam Nuääri, nɛr malä wëë kä yɛ, walɛ cäŋ kä 4 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Carɛ kɛ run kɛ kui̱ gan kɔn. Ala dee raan derɛ car i̱di? Ji̱ raan derɛ car i̱di? Car in luɔt kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä kɔn kɔn Nuääri. Kɛ jɛn critical time ti kɔn thi̱nɛ, ciaŋ a bec bec ti kɔn thi̱nɛ, mi nak kɛ kɔn ni ciaŋ. Näk jur kɔn, kua kɔn attack constantly on daily basis. A ji̱ tɛ̈ran, tëë mi dee kɔn la̱t thi̱n. Min ban la̱t jɛ nɛ, go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn gaat kɔn, dhɔran, wecdan, dee kɔn kɛ ŋi̱eec. Let us educate our children. Canɛ mɛn kɔn, canɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in gɔaa, ŋi̱eec nɛ mɛn. Canɛ mɛn kɔn, canɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn gaat dee kɛn kɛ rɔm kɛ jɛ. Kiɛ dee kɛn wec dee kɛn rɔm kɛ jɛ. Kɔn tämɛ, ci nɛy ti ŋuan cikɛ bath. La raan a dap kɛ gat bɛ cu pɛlɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ diɛɛr kɛ kui̱dɛ. But ɛ kɛn ni ti kɔn tin kun Nuäär la kam nhial. Mi lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn Nuääri, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn gaat kɔn dee kɔn kɛ ŋi̱eec, kɛ ŋi̱i̱cni mi gɔaa. Ba ŋi̱eec kɛ ciaŋdan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ŋi̱i̱cnidan tëëkɛ ŋi̱i̱cni da̱ŋ rɛw, tëëkɛ ŋi̱i̱c cieŋ kɛ ŋi̱i̱c duël gɔ̱rä. Ŋi̱i̱c duël gɔ̱rä bi gat bä duël gɔ̱rä ba jɛ wä ŋi̱eec kɛ buɔ̱ŋ tin kɔn tin bɛ gɔ̱r. Dɔ̱ŋ kɛ buɔ̱ŋni bärɔw, buɔ̱ŋni bäkɛl, buɔ̱ŋ bädäk, buɔ̱ŋ 10, buɔ̱ŋ 11. Kɛn cop nhiam gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ wut ɛ kuɛ. Gat ɛmɔ bɛ ŋi̱i̱c duël gɔ̱rkä bɛ ŋa̱c ala ŋi̱i̱c buɔ̱ŋni. Ɛn ɣöö bi gat bɛ wec bɛ jɛ lät ikä ca jɛ wä jek duël gɔ̱rkä. Gat ŋi̱eec kɛ jɛ ɛ di̱t cieŋ man kɛnɛ gua̱n bi kɛn yi̱k nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pä da̱a̱n wä naak kɛ jɛ kɔn banɛ ja̱l inɛ. Duɔ̱ɔ̱p jäl naak kɛ jɛ jɛn ɛnɛ kɛ ɣöö cieŋ ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ɛ ŋäc gat ɛ thi̱n ɛn ɣöö ŋum ba cam kiɛ ŋum ca bi cam. Ti kuɛn tëë thi̱n wal thilɛ kuɛn thi̱n ɛ jɛn da̱a̱n thi̱n duël gɔ̱rkä wen jɛn kɛ ɣöö tëë mi ca gɔ̱r already wa ŋi̱eec ni jɛ kɛ jɛ. Wa ŋi̱eec kɛ buɔ̱ŋ ti ŋuan. Ta̱a̱ wa geography, wa ŋi̱eec kɛ biology, physics, math, chemistry, nyiŋ technology kä diaal bä kɛ wä ji̱ kɛn wi̱ni mi. But mi ruac naak kɛ do̱r. Nɛmɔ ca jɛ bi wä jek duël gɔ̱rkä. Ba yi̱ ŋi̱eec cieŋ ɛn ɣöö na cieŋ na nɛnɛ. Cieŋ cieŋ na kɛ jɛ kɔn cuc kɔn inɛnɛ. So nɛmɔ la jɛ a thop kɛ ko̱ gat bɛ kulɛ buɔ̱m. Ɛ nyɔk ba gat nyuɔ̱th ɣöö mi ci ji̱n ɛ bo̱o̱th min dee la̱t. Ɛn tämɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la kuäärɛ ji̱ki, but ci bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n min go̱o̱r kä ji̱ ɣöö bi wec bi la̱t ɛ kä. La gui̱ny jɛ ɣöö mi wa kuäär ji̱k run bä dhɔra bä riɛŋ, bä yio̱w ŋuan bä kɛ nööŋ. Ɛ nyɔk bi gui̱dan gui̱ny jɛ ɛn ɣöö bä kuɛn kɛ mɛn ti ŋuan kɛ ɣöö cä tekɛ yio̱w, more than three, four, five wife. Bikɛ kuɛn kɛ mɛn ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö ci tekɛ ŋu, ci tekɛ yio̱w. Then ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi dee rial jɛ kä kɛ kui̱ wec ci bi lɛ car kɛ kui̱dɛ. So nɔmɔ no̱ŋɛ corruption. So gat mi ca ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ca jɛ jiac nhial cië mani ɛ dieth kɛ kä ca jɔw mi gɔaa ca la̱tdɛ. Ŋäcɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri, ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan päli kɛ jɛ, ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan nhiam kɛ jɛ gat ɛmɔ la pi̱i̱th ɛ gɔaa. So kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ ɛ duŋdan kɔn diaal. Dee nɛ car kɛ run kɛ kui̱ gan kɔn. Ɛŋu bi gaat kɔn ɛ jek run? Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ŋuɛ̈ni diaal dee na tekɛ activities ni ti dee la̱tkɛ. Ŋa̱a̱ri kurɛni kɛn ti diaal a ti tin kɔn ti la na mat gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö gat bä bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wä naadi. Ala community gathering go̱o̱rɛ jɛ. So dee ja la̱tkɛ kä ba gaat bakɛ naŋ thi̱n bi kɛn man Nuäär bi kɛn ɣöö nɛn. Kä ba gaat bä bakɛ nyuɔ̱th ɣöö la na jäl inɛ la na tëë nɛn ci na gak ci na kueth ci na tëë all this thing ba gat ba jɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Gat mi ca ŋi̱eec, mi ca jɛ ŋi̱i̱c kɛ tɔ̱tɔ̱ gat ɛmɔ thilɛ gua̱a̱p bä wä thi̱n. Ɛ nyɔk banɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ wä Nuäär nhiam kɛ jɛ. Banɛ jɛ nyuɔ̱th gaan. Ala historical background dan ji̱ tɛ̈ran ba gaat ba ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti ti cikɛ kɔn lät kɛnɛ. Kä mi ci kɛn jek gua̱a̱r ji̱n kä ruaadi bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee kɛn lät kä duɔ̱ɔ̱r. So gat bɛ rɔɔdɛ naan kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ bɛ ŋi̱ethä bɛ tek kä ɣöö bä do̱r Nuäär bä ilät ikɛɛdi. So ci gat cɛ bi gui̱ny ɛn ɣöö juɔ̱r, juɔ̱r ɛmɛ i̱ ɛ gua̱n maar kädɛ. So that's why ti kɔn kɛ Nuäär i̱ cuŋ kɛɛl ɛn tämɛ. Kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ dɔ̱ŋ ca dap ci gua̱r ruac kɛ jɛ, ci ma ruac kɛ jɛ. So cieŋ ɛn wi̱ni mi bä rɔ gui̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ ci Nuäär. But mi ca jek yɔ ji̱ tɛ̈r yɔ ba wä nyuɔ̱thɛ ba jiök ɛn ɣöö ji̱ Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ. So nɛmɛ dee kɔn go̱r ɛn ɣöö dee kɔn la̱t. Canɛ gua̱a̱th mɛn tämɛ canɛ jakä mɛn nhiam kä kɔn kä ba rɔ̱dan ŋi̱eec bi kɔn gat kɔn banɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Okay? Let this be a new beginning. Let this be the moment the Nuer people rise. Ala gua̱a̱th bi Nuɛr bikɛ rɔ̱diɛn kap nhial kɛ jɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Mi nakä kɔnɛ ɛ juɔ̱ɔ̱r. Garɛ ni run. Dee cu thil listen ti lään kɔn kɛ la nakä ni kɔn i̱ ciaŋ la attack ni kɔn i̱ ciaŋ. Yɔp kɔn ben ba rɔ̱dan ben nyɔk mi dääk kɔn kɛ. Please canɛ gat kɔn ŋi̱eec. Ciaŋ jiääk ti rɛydan tämɛ ti rɛy di̱i̱n i̱ nuäärɛ ti rɛy wun i̱ nuäärɛ ti mi thilɛ kä mat kɛ jɛ gaarɛ nɛmɛ derɛ ku thil. Gatdɛ kɛ ŋi̱eec kɛ kɛ piɛthkɛ. Ɛ kɛ ca ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi cɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö ci do̱r cɛ bi lɛ wee jiäk gua̱a̱th ɛn ŋuɔ̱th nhiam. Derɛ gua̱a̱n ɣöö dee nɛmɛ derɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö guiy yɛn channel ɛmɛ Nuer Online TV channel. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Like, share kä ku subscribe. Ban lɛ jek kä mi dɔ̱diɛn bia te mal.